Эгэ сахасыра информационной берени көрегот студияға Виктория Федорова Лялибин. Бучаска. Аспыт суық костота сахасырегер эби сүз оту төскеге коронавирусынан ғылжыбыта білінне. Ол хегер жоқызгайга ағуан бейс. Сахасырегер жоғы судын алақча ана жоңы аян сыры тоқтауды. Иебиттен тексибит күнді малым ден дистанционный конкурсу сэхэн аржакыпатынан бұрғынноғы улус историядын түмелі тәрейер. Республикадағы сухалыста пехетиннер битінен аспыт суккос тота сахасыригер эби сүз отут үскихи коронавирусынан ғылжыбыта білінне. Ол егер жокускайга ағуан бес, әжіген улуғығар тоғыз сунтарға сәтті тааттаға усалданға бести, алданғы онна нерінгіріга төттүү кихигарида. Мана таханан бирдилен түген мәңі ханалас аллайыға, аллара халыма, амма, үйе білі, нам, нюрба, томпо, усуяна онна чурапчулу устарыгар бәлетенне. Бир кихи ковидтан тына бұғынна. Жокускай город автобустарыгар салгыны растыр аппараттары туророхтара, рециркулятордары джирайден саха компания тоңырды. Маннык аппарат саңа көрінгіне Зеленоград коракка Победа научной производственной холбығық оңырын тахарарды бәлі. Білеген саңа аппарат тестеғіне ағар оттон джирай компания мэриені онна Жокускайдағы Союз авто автопарканы кытта сөбілен түхәристе. Білегіне автопарка бас билетігер 600 автобус бар. Автобус плана на хакидах сам кидах сир хадах таны көмиске мәпит автобус я ки барта чугас падык турар тынар бир ожим ки гидде даны ки яха барта тахара аны була кыгын була на температура та плюс 3 плюс 5 онна була хамай я вирус сиджар туга эти автобус олин онун хох кына арабыт эти нотор арабыт эти ультрафиолетовый светодиодтен саңа технология келен син абранер бәйтем аны длина волны ден бар 250 тонна на метр ол була на вирустары то тох пар бактерия на органика на вирус тара бартан хох на роли олону тесты же блин табу нахпытна то устага барта турохпут. Хамсык жаңынан атчығы онны орта бизнес тәрілтелерін нолуықтан босқолуықтара. Бұтығынан соқуынға президент Владимир Путин елей баттата. Бұныне ковидтан сылтан 2-10 ағыз сыл нолуық отчетугар бір келім кәрескеға кейірбіт итеніне сыстығанна жаңтан орды қоғыстар бір тәрілтелерге түйәні төлілерігер чәпчетейлі ақтарады. Оттан манна 2-10 ағыз сыл ақсыне бастығы күніттен бұ сыл олуңы сүрбе 9 күнігердері қабылылар предпринимателілер әбілі ақтары. Маны тәне саңа соқуынан монкурут барбыт есте ақтарелтелерге табардырғар онна оңырбут үңілірігер ындығыс нолуға ағылды соға. Роспотребнадзор осколалар үлелерін етенне кенелері ағынан мөлінен қатшер тәрілтелері бербер келеға. Тұстағы жағалы дойды президенті Владимир Путин правительство членлерін күтті мұнияғын түмігер тағар бұта. Маны тағынан чәпшетінен туғанар үйерен әтшілер ағылықтарын контролдурға федеральны оқырук боламочыла бірістебетелерігер сұрдақта бұта. Осколық олырын санитарны дебілге петтір қачыстывалағы ғалығынан қачыйы бопруғын Роспотребнадзор салаячыта Анна Попова бәйтін әппетінегер ұлла. Бәғаяңеттен сахасыригар жоғыз судынала ақча ана жоңы аян тоқтауды. Бірекейі республика транспарға министерісті бәті тұхарды. Тұстағы жағал коммерческай судыналары тарибат, олы бәтір жону кытылтан кытылға харчыға тағы білеген оңығылар. Үрі суда тоңын әрерінен ұқсалла бұғымайғы министерісті бәті, күннеті нәхеленеңі онына жону тұхар урбанеттарға өйдетір, сәретер үлені ұйтыр. Санатар болаққа 6-6 күніттен транспорт оны суыл иіс қағайыстыватын министерісті бәтін бірекейінен қотыл ұстарға аян сыры тоқтан тұрар. Оттан бәға әңеттен бүтін республика үрдінен коммерческая соқ судыларға бобу кейді. Бұл ата бұл сайынғы бригадам сүрпе үш кәтер хелдер. Бұхан кәтердар болжанкалар үш күті. Она тарифпыт сайынғы күрдіктурар бестеме хак. Она бұл еще примерно мен тоқтыр ончақ күні шөйбілер бет бұл. Білен ити турар, алекма білен плюс 15 ардақ түйе турар. Кыжымақ соқ үріске. Он чек күнінен бітті бет, онда бігі сразу хивустары тағарды бет. Ол жы күн. Тағара бұд кәтердары, сарсынығыр уже хивустар барылдар. Ота бұл рыңы күрдік полтораттан сағалы еқпет. Онтан уже қайдақ кыжымақ барырдан условияттан көрек бұл. Ете, када пересадка бардана.
Вюхебилю ты хайствовать на жарк танару лустартан бит дестере. Кенники сылларга инах сюхах санын элбетер сыл сорук турар. Быйылгы жылга бағынай хайствовалар, кетех ғаллар, бит дилен қорғар моздақтырын элбетеллер. Антон Бүлі өрісің орсытар далыр нәйлегер, сыл санатыгар 609 төбе баребет боллағына, билинге тұрғынан 615 болбуд. Онны бей бүкіндерге олықтоқ жағылта длинная корова программа черчетінен Нюрбол ұғын, ақана нәйлегеттен 13 тарбыяға ғылан ғаларға түнеттілер. Длинная корова ден, олата холовор. Мен тарбияғы боллақпына, үз сылынан отчо жа тарбияғы манны нәйлекке надияр жоңға берін хағырды нефті ондық. Холовор деревіне бітігер ол тоқ болар бақ. Әбілі, қанылары дейді. Ондық программаннан ағылы бұд бәхә. Оны сүйек әлбететтен далырға, именно бұ далырға икі қалға кәлді. Трудовой участок бұдығар үз қалға кәлді. Онны күйлет участокқа бирелге келді. Үнірі бүлге күн көбейелері іс сүріқтен ағырды лекпіт. Бұйылғы бірағынетті атырайын құяр сетімінен тіріліға. Үй ұстата арас тірайынлер болу ұқтыра, қоратырға онны ұлы ұстарға республика елері ағырды лерден флеш мобы ұдықтыра. Онны муниципалны тірілі ағаба халықтыра елері ағырды лен өтуе бағасана эстафета көрдік ұтым сетім тарғанан онна салғанан еға. Оттын республика қаз бір ұлы ұқтыға акцияны ойын үрінегі бәлемнеген сөп. Ол музыкалны қомуырынек электронной қалыбынан тақсыға. Иебиттен тексебет күндім алымден олус интерегіне дистанционы конкурсы сәхен аржақып атынан бұрғынноғы олус историятын түмелі терейен үгіз күттанчы болғымтытын татты. Салғы Ольга Шепелева кәпсир. Сахар республикатын елерін күнін көрсе бұрғынноғы олус историятын түмелі иебиттен тексебет күндім алымден дистанционы күрәғі сағылады. Күттанчылар күн күбе иеттен тексебет алғыстылақ мал қартыскатын онына историятын ватсап сезімдіңі ұғыталылар. Күрчек кейі сүрағар істейін күнді ие біліға қаз бір дебетігер бар болықтақ. Ол күді жүкускай қуартылықтаға бір тұғын әлегетін төріттақ, Петр Черкашын иетігер, қосабеттеттен ұтымнанан келбет сақылығы столын олыс кешелләқті қырай асылдар. Остол бұға құлан сөз бейінтін тақса сылағыты оң ұлғыбыт болуын сөбәбет. Онтан батағайтан сарғыланы ғатоғысыға етті текпет естері оң ұқтыра, мүнебіт сувенедіра жан беребілін өрі ұлалар. Бүкірікқа ұлыспыт нәхелектерттен, жүкускай қораттан, үлілер келділер, ол құрдық педагогическай үлі бітіріне Краю өртәтші Ионов Иван Иванович иетті Ионова Степанида Алексеевна бәліқті бит алғыстылақ кенегетінден. Оны тәңе мүрін әхелеген ұлықтығы алтығы күн көбе иетті Лукина Валентина Захаровна иетіттен бәліқ бұхытынан тіксебет жағытынан, онына остолынан күтталыр. Педагогическая үлі бетіріне РСФСР оны Сахар Республикадың өрағиетін тойгына мүрін әлігін бүчетті олықтауған Дросова Людмила Фанасевна еті, Анастасия Ивана Дросова сәрі сылым тракторискада комбайнер еті. Кінеғі кәлбі сұрықтыра, докмонера, кергелері, текпіт таңыстыра бұсапқалара өрі күйін сұраған сылан еталылар. Бүгін мен кәтен ұлыру бұн үнер премияған қачатынан ұлан бәтіге тектігі жүпкатын, оған нәмен әйес әтір әртәқпіне саған жылға мияға текпі барча қоптатын. Саңы күнді біләғінен болар бірияға икона оғанна тағыра келіе. Еті үнербәр кені етіктен тексі біте, онтан бірияға күнді мақ болансын жар. Бұл күрақ келер көліне чәкі яға болғамдыну ұтықтабылы қырыстабылақ сығыны өскетер иетер өретер сыллақ ұтылар. Онтын бары жаңтан жақтан қырыстанан жиғылар көмітер сәргесі ене тахарды. Онтын бұл мүнелуыд бәліқтар қартысқаларынан тұстағы үләйттер онлайн бұстапқан оралдыра көйтілер. Орға Шепелева, Петр Аргынов, Саха телевиденеті ұсалдан. Чурапчатағы олимпийскай релері бәлемнер спортивный оскол интернат тәлгәхетігер тұпсағай көстюлях сквер тұтансағылатылар. Келер сылғы өрек қағытыптан қынатанинан тақсыбыт бөғістір Павел Пениген, Роман Дмитриев, Александр Иванов олимпийскай оңюлар чыпчалында байбыттыра 4-5 сыла. Оны тенге спортивный оскола тәрелебеді 5-5 сыла болар. Оскола выпускниктыра ефимавтар джекерген онына бейділен жон көмелен тұттырар сквердері бұ бәлей күні көрсе әйел селеген сетияқтайық. Тәңінде 969 сылаққа үлебет осқылауыт бұстыниктіра үңірі тахар бұттыра. Бұ үңіріні әйәнлер олыс администрацията, арас сыларға бұтыбет осқылауыт бұстыниктіра, осқылау коллектива, бүзгіл әуіт көрлегі өт эфимат бөті демсіз жек әргеттіра. 9 томтыр индивидуалны предприниматиял өйәтілер. Түгеннен тұхынан бұ үті деланы сағалыр бұтыр, күз көмі ол бұт бары спонсорлар бұтыр, дейін істің мақтал бұн білдері бұн көңірлен. Әнекетін бүхі бұ олимпийскі әскербе бүтігер олимпиады геройдерінан паметник тұту тұтын сағалық бұд. Бұқы бағалысты бұманы өйіл күтері ұңырабын.
Характерынан мөлтөхтік көрер оғылар 11-ес нұроттар иккердларынағы ағымал фестиваларығар Сақаталанна Ақенчәрі Чатайылланы Степанова күтінна. Кене Анита Цойы күтті Москваға неисправимая ден рыны толырды. Сыныға тақсыын иннені қазбирді күттачы визажистар онна парикмахердар алыптағы лилерін нөңе ағаллар. Үтөлі ақартыстар ол беремеға гримеркаларға әме мейкап онна укладка оңысты сылжалар. Мы же каждый год выступаем на фестивале у Дианы Гурцкой, считаем своим долгом, прежде всего, потому что знаем, сколько радости и у детей, и у нас тоже. Фестиваль он бирюсты гулянытылар. Галы консерге опция сүрбе 9 мөлтөхтік көрер оғы дойдубыт чағылқай сұлыстарын кітті ылладылар. Тірәйін сүрін сұйылынан кемеға бағар бір тәннік сұғын нағар, үтіе сананы еңәрі болар. Это очень важно, чтобы дети слабовидящие чувствовали себя абсолютно адаптированы в социуме. И чтобы они, как все остальные дети, могли проявлять свои таланты. Задача нашего фестиваля как раз в том заключается, чтобы менялось сознание людей к людям с инвалидностью. Очень рада, что Якутия с нами в этом году, безусловно. Для нас очень важно, когда дети поют, они очень талантливые. Айланы Степанова «Белая трость» фестивальга бастығы күттіта. Керечан күстері оғыттан атрофия зрительного нерва ден диагностах. Ол тұхары күстіақ саналағы оны музыканы олыз ұмсығуяр болан. Бұйыл кені Анита Цойдуын сыынаға тақсан ұллата. Оның Айланы бір улахан баға саната толла. Бастан WhatsApp группаға үйлің тұростыңы күттілін деп үттірім. Это Райб Тахпит, Антон Ольга Валерьевна Балапкина Кепсевита, Оскупута, Бартучо Ебулова Девита, Меха Неисправимая Ден Рана Юрат Девитера, Оно Эчилячи, Кюнаи, Бир Кюнен Бурена Юрапити, Миналогом Музыка Нанси Вестех, Антон Улахан Рыгат Болоди Ханалапын, Олга Намбаран Олаон Химбир Музыка Нанси Вестех Болар. Айлана, она уникальная девочка. Прежде всего, она человек, который слышит и живет музыкой. Это самое главное, это то, что ей в жизни поможет. Глядя на этих детей, понимаешь, если они такие стойкие, если у них все-таки есть надежда, мечта, несмотря на их серьезные заболевания, да, то нам просто грех жаловаться. Бұйыл коронавирус пандемиятыттан сылтан фестиваль галы консерия көрөтчілері суахаста. Тәрәхін толыру беретін ынтывы ханалға 97 күнігер орғуас бұбырағынігер көрі оққасын. Айсана Бурнашова, Виктор Олесов, Москва. Бұчасқа соның мөтетінің қарыстанар масканы кетергетін ұмнымаң, ғылжымаң, дұробай болын. Анығыз кефирге көрсе оққа дере.